Ndizi TV. Chitariki nemerongo etato chi'omotienyi o kianda, omwaka bwe chilifu bibere emerongo ebere na isato, ensa neyemo ya bono marogoba, ase nerobeire boikeranu gokoretera amang'ana amayia buna abere kagokorekana korwa chingongo chionsi inye chi'ense. Ase chinsemo echi chi'emitandao ase ensemo ya Facebook nabo okoenda gotobwatia goetera Ndizi TV News Digital, Naboigo ase ensemo eria ya YouTube goetera Ndizi TV News, ase ensemo ye website nabo gotonya goetera www dot ndizi tv dot net. Erieta riane Frida Kerubo, na ase chinsemo echi chi'ebiorokererio nigo tokobwata nere Joshua Auta. Chingaki toroche eng'ana y'okomorusia bisi omogavana bw'ecounty ya Nyamira Amos Nyaribo egenderete koreta riberera mono ase ensemo y'aba MCA babere bagwesokia bene naboigo koeneke buna nigo babwate chisei chisaine. Naboigo ase ensemo y'abarandia nigo babere bagwesokia bene naboigo koboria omogavana gotwara enkwana y'okoigwana naba MCA erinde gosonsora emechando eyio yabere gekoenekigwa ime y'ecounty ya Nyamira. Naboigo ase chinsemo chinde nigo eserekari ya Kenya Kwanza yaenekire gosiira ewizara ye chisemi naende mono ase baenekire kobeka chibilioni chimisano nemo rinde koenekia obokoreri borobia ase esecta ye chisemi. Naboigo omorai bw'ense Doctor William Ruto Nigo aborire Abakenya gotumeka buya embura ya El Nino ase okoenekia buna ngosimeka bare emete eisaine buna enchera eyemo y'okorenda ogoonchoreria kwe riire. Mwanche omorigereria ayio ngati yari nkwariganetie ase omogoroba o rero, tosuka tonyegera ngoirana ande ase egeka egeke kere bosio, erinde ngomanyie amange ase enchera y'obwagare. Mwanche omorigereria ngokwarigani bene erinde tobe togosanga ase oboamo gochaka bono iga goika omoerio. Amayia y'ebiro ebiga nigo tokoyachaka korwa ase ekaunti ya Nyamira ase ngokomenya buna ne chingaki Eng'ana y'okomorusia Abisi omogana omogavana bw'ekaunti eyio Amos Nyaribo egendete koreta riberera mono ase orogongo rwa Gusii ase korende ababwatani korwa ase chikanisa ao babeire bagwesokia bene naboigo komogania omogavana Amos gotwara chinkwana chiokoigwana naba MCA bakoragwa nomonyakerogo o Interfaith Council Charles Agwata nigo baganirie abasae gotatumekwa bobe Ase baboria omogavana gwesokia bene, naboigo kogayana eng'ana eyio. Omorikito Job Maangi noroboti rwa ase enchera y'oboikeranu. Riberera nigo rigenderete gotiira ase abarai na abamenyi b'ekaunti Nyamira bagenderete korua ebirengererio biabo Igoro omoswada bw'okogania komorusia omogavana bw'ekaunti Nyamira, oyio obete gogoikigwa ase ebunge y'ekaunti eyio ewiki eye. Koreng'ana buna Nyamira yaito yabeire ne chimotion chigenderete koba ng'a impeachment ebe y'omogavana. Ekero twanyorete ng'a aba MCA bachire isiko, baborie gavana ng'a aya agokorekana arai. Narigereirie omoswata oria. Bakorwa nomonyakerogo o Interfaith Council of Kenya, Oyio boigo ore Omobishop o Obedience Pentecostal Church of God ime y'Ekaunti ya Nyamira Charles Agwata, na David Ombori oyo ore omorai bwe chikanisa ase obomo bw'ekanisa eyio ensemo ya Rigoma, nigo basabire omogabana bw'Ekaunti ya Nyamira na aba MCA gotwara okoigwanana nobotoereru ekero eng'ana eye egenderete. Aba ng'a neganeirie abanto aba bache amo bakwane ng'a ng'ai omochando oberete. Na ekero bakwane ng'ai omochando oberete, banyore richibu. Ekero basinyirwe, ntoro buna abapastor, ntoro chibishop nchiroo, abafata mbaro buna baria koigwa barangerania, ekero bakwanire egento eke ng'a ng'ai omochando okoba. Onye ne gavana etari koigwera abanto, atebiwe ng'aki abwenerete koba. Mbagikeria eng'ana yabete ase ebunge y'Ekaunti Nyamira ewiki eye, chingaki omoswada ore kobekwa ase ebunge eyio na gosaba abasae gotancha gotumekwa bobe. Ebichana mbiatumegete ase enchera embe kobeka amagena, boigo na bakoreta echafu bakabeka ase aria. Tiarenge gento kere ki'engencho enene, Nonya nobonyira especially. bwoka ekegusii mbobwenereti kobekwa ase abanto bagoeta. Banto mbabatumeke bobe nonya obotaka bwabeire. Inwe buna abana abake ninwe mokorwanererwa ase eng'encho y'ecounty eye, egere monyore ribaga abayakoreke bochia bosia ecounty erente amaya. Mbasaba aba MCA gotenenera ekeene igoro y'eng'ana eye na korwanerera omomenyi bw'ekaunti ya Nyamira. Igo mwarenge ase okoboria ring'ana eri ase ekeene, ekiagera rero tobaigwe mwarenge 30, mambia ende tobaigwe 25, mambia ende mobe 15, ne chibesa mwatagete morenterwe. Tenena boronge motebie abanyamira ase emechando eberete, bara chitaiyo. Amagenderero aborire, ninwe ntorigereretie buna abanto babwate obochungusi babwenerete gotoa richibu. Ensemo yende, mbasaba omogabana bw'ekaunti ya Nyamira Amos Nyaribo gwesokia na koiraneria igoro y'amamocho abekeire ase omoswada oyio. Nigo buna bono gavana, onye gakoenda bobe neregana eria ache inse, tabwenereti koba igoro, ache inse, baikerane na aba MCA, bagambe. Egere baikere richibu. Na gavana, na aye tenena oerese abanyamira ng'a inki gesaregete. Inchuo ango karue ange ase chiobisi yao, otenene nonya nase orosie ebarasa okwanere ebiongosi. Rangeria ange abanto, stakeholders, mbaro obatebi ng'aki emechando y'ecounty eye neregi eye. Bono ore ebisa otari kororekana ng'ai abanto baramanyere ase emechando eberete. Korwa ase ekaunti ya Nyamira, ginkoripoteria Ndizi TV, Job Maangi. Mbuya mono sana omorikeito Job Maangi korwa ase ekaunti ya Nyamira ase ogotwariganeria oroboti oro ase enchera y'oboikeranu. Chingaki echio boigo aba MCA korwa ase ekaunti eyio ya Nyamira nigo besokirie teneni Naboigo okoenekia buna mbaeroberete boikeranu ase okomorusia Abisi, omogavana bw'ecounty eyio Amos Nyaribo. Bakoragwa nomokonyi bw'omonogeri Thedius Nyabaro, naboigo omorai bw'abange Duke Masira, nigo baba bakoenekia buna babere bagosangereria chisei chisaine. Naboigo nigo omogavana Amos atemire gokwana nomorai bw'ekiama gia ODM Raila Odinga, erinde akoenekia buna babere bagotugutera eng'ana eyio are. Naona waheshimiwa wetu wote wamekuja hapa sababu ya yale maneno yenye mmeyasikia kwa mitandao, na kwangu nataka kuambia kuwa msidhani eti namba yetu imepungua. Yale maono ama ma, mawazo yenye tulikuwa nayo ya kumtimua gavana wetu Amos Kimwami Nyaribo bado iko namba tunayo, na tunataka kuambia kuwa eh, siku ya Jumanne msiwe mbali na sisi. Na magavana jirani hapa, ninasikia ametafuta gavana jirani hapa ili aongeleshe papa. Mtafute, lakini pia atupe maono na mwongozo ulio mwafaka. The just the annoying issue is that he is giving round 50,000 50,000 to villages for people to get some tea and they just abuse MCAs. Lakini sasa hii haya yenye tunayaona wazee wanaitwa kutoka vijiji kuja tauni yetu ya Nyamira kuja ku, kuwatusi eh, waheshimiwa wetu, nayo pia tunasema tafadhali wazee, penye mnatoka hatuna barabara. And nki tokogikeriwa onye togokwana oborimo CID nero anti corruption nero NIS nero nere erasoa nere echungu. Abarai ao korwa ase obomo bwa Kenya Kwanza nigo baba bagoikerana ase ensemo ya Narok West ime ekaunti ya Narok ase omoyega bw'okomoenia omogaka Titame Ole Sange. Bakoragwa nomorai bw'ense Doctor William Ruto nigo aboria baria bagosia engano koenekia buna nkogora bare engano eyio korwa ase abaremi Magega y'okoinyorera ribaga ri'ogochia kogora engano eyio korwa ase chinse chiria chi'isiko. Boigo nigo agania rigori ri'engano korigererigwa boikeranu, ase engencho y'ogotanga abaremi ase okonyora asara, aseneke buna baria barabe mbagochia kogora engano korwa ase ense ya Kenya, mbagochia koenyorera elicense eyio erachie kobaa ribaga ase okogora engano eyio korwa ase chinse chiria chi'isiko. Na tumekubaliana pia kama serikali, tumezungumza na wale millers wote ya kwamba kabla hawajanunua, kabla hatujawapatia nafasi ya kununua ngano kutoka sehemu zingine, lazima kwanza wanunue ngano ya watu wa, ya watu wa Kenya na wanunue kwa bei ambayo inakubalika na wakulima, ili tuweze kuwapatia nafasi ya kuagiza kwa ile pengo ambayo iko hiyo ngano ambayo inatoka nje. Na pia tumewaeleza yule mila ambaye hajanunua ngano ya wakulima, hatuwezi kumpatia leseni ya kuleta ngano kutoka sehemu ingine. Leseni ya kwanza ya millers inaanza na kununua mazao ya wakulima hapa nyumbani. Vile vile mimi najua wakulima wengi wamepanda mahindi, wengine wanasema ya kwamba pengine serikali ifanye mambo gani. Mimi niko tayari, tutaketi chini na wakulima. Ile hatuwezi kukubali ni mkulima apate bei yenye itamweka hasara. Lazima tuhakikisha kwamba mkulima anapata bei ambayo inatoshana na ile jasho mkulima ameweka pale shambani. Chingaki echio boigo nigo ruta akwanera igoro yokorenda ogonchereria kwerire ase bamenyi b'ensemo eyo kweneke buna simeka bare emete wetania chimilioni chiminye ne merongo etano boigo nigo aboria bari bamenyete ase rinani kweneke buna nkong'anya bare ase obwango erinde gotanga ogosaria ebito etanaine nigo chingaki echi boigo ababoria gotumeka embura ya El Nino buya ase okweneke buna ngosimeka bare emete ili tupigane na janga la climate change ambayo inabadilisha mazingira, inatuletea kiangazi, inatuletea mafuriko, inatuletea matatizo ya hali ya mazingira. Tuhakikishe ya kwamba tuko na mpango kamili, na moja yao ni kupanda miti. Tumekubaliana tunapanda miti bilioni 15 na tunaanza na hii mvua ya El Nino. Hii mvua tunangojea hapa, nimeambia wizara wapange na kila kaunti. Hapa Narok kiwango yenu ya kupanda miti ni miti milioni 450. Mumesikia? Miti milioni 400 na ngapi? Wewe sasa ndutu anza kupanga. Kila mtu apande miti kwake na kila mahali, ili tuweze kuhakikisha kwamba tunazuia janga ambayo inatuharibia mazingira yetu. Na ndio ni sababu hiyo ni muhimu pia tuhakikishe ya kwamba zile water towers zetu zote katika Kenya tunaziweka katika hali ambayo tume protect, tumeweka ua, tumeweka fence katika hizo water towers karibu 10. Na ile water towers 10 ya muhimu ya Kenya, ile muhimu zaidi ni hii ya Mau. Kwa hivyo tumeweka mpango kamili ya kufence all the water towers. Kwa hivyo wale watu wamezembea wakaingia huko ndani ya msitu watoke haraka. Nimesema watoke haraka kwa sababu unajua hali ya mazingira ikiharibika, sisi wote tunahangaika, kwa sababu mvua inapotea, tunapata kiangazi, ng'ombe zinakufa. Omugavana bwe kaunti ya Narok Patrick Ole Ntutu nigo aerera omochando omonene oyobeire gokoirania magega obokoreri ase chinsemecho nigo aboria omorai bwense kweneke buna nkobagachirare chipara chirami echio chirabe chikwangoyia obokoreri animo ase okweneke buna abarimi ngoikerania bare endagera yabo ase chiro chingaki chibwenete ekio kerabe gekoirera okogareigwa gwa uchumi. Mimi najua kwa hii serikali yako tumepanga mambo ya mabarabara. Tulikuwa tumesema tukupea nafasi ya one year ili tuweze kusettle. Siku ile utaanza ku tupea mabarabara zile salami. Kila constituency tumekaa na hao wajumbe na tumekubaliana hata tukipata one tarmac road kwa kila constituency utakuwa umetusaidia sana. Na sisi tutashukuru sana kwa sababu hiyo itafungua hii nchi yetu. Hii ingine ya murram mimi uniwachie kama gavana yako. Nimenunua matinga ya 1.4 billion shilling ambayo hii nchi yangu ama hii kaunti yangu nitaweka murram ili ukiweka hizo lami tunaweza kutoa chakula kutoka kwa eh, eh, mashamba zetu tupeleke pahali ambapo tunaweza kuuza. Omogavana bwe kaunti ya Kajiado Joseph Ole Lenku nigo aenekia okoigwana ase okoenekia omorembe ase chikaunti echi chibere ekaunti ya Kajiado nabo iga ekaunti ya Narok. Nigo aerera emeroberio babeire bakobeka ase okoenekia buna ngokora bare obosagani nabo igo oboibi bwetugo. Chingaki echio boigo nigo agania omorai bwense gosioria emeroberio ya magenera ase chinsemo echio nabo igo kogania anene ase omoroberio o industrial park. The three Maa governors have arrogated ourselves the responsibility of sorting out our internal small problems. A few days back, we are in Transmara sorting out Isiria and Uasin Gishu problem. Juzi ndugu zetu kutoka Laikipia Wamaasai wamekuja kulia na tumeweka mikakati, tumetoa barabara tarehe 11, 13, 14 tutakuwa huko Samburu na Laikipia, kwa sababu kama jamii hatutaki kuwa watu wa kulete shida, hatutaki watu wa kupigana wenyewe kwa wenyewe, na tunajua hiyo itasaidia pia taifa, kwa sababu sio amani yetu tunapanga, tunapanga amani yetu na majirani zetu na Wakenya wenzetu. Mheshimiwa Rais, tunapopanga maendeleo, mambo ya amani, tunapanga panga pia maendeleo. Wiki hii both Kajiado and Narok launch our industrial parks kaunti zote mbili ili kuhakikisha kwamba hawa wananchi sio tu story wanasikia, lakini wanaona maendeleo vile governor wao amewaeleza. Tumemaliza kuhamasisha wananchi maneno ya Amboseli. Wamekubali kuleta conservancies kuwa ndani ya national park, wamekubali kuongeza corridors za wanyama kwa sababu we are not going to let you down, Mheshimiwa Rais. It is our collective responsibility kujenga taifa. Hatutakuwa jamii ya kulialia, tutakuwa jamii ya kufanya ile anaweza, na wewe unafanya ile inastahili ufanye, kila mmoja afanye yake. Lakini sasa tunataka hiyo process ikamilike, kwa sababu wananchi wamekubali kufungua hizo conservancies. Sasa wanataka kuona resources ikuje hapo ndani, hiyo maneno ya Amboseli tumalize, na hii shukurani ya Amboseli sio ya Kajiado tu, ni jamii ya Maa, na wote tumekuambia asante Mheshimiwa Rais. We tell you thank you. Omobunge Kimani Ichung'wah niga bagakorwa eng'ora yaye ya bene gochia ase eamate ya Nyagosira omogaka Chitame korende niga bakakogokera obokoreri bwaye chingaki abete gakoba ase oboiko bwense ane mono ase ensemo yogosira chisemi nabo igo kwenekia buna nkwagachare chisukuru nigo aboria abana bomogaka oyo Nyagosira kwenekia buna nkobwate bare chimbaratero chiaise ane mono ase okoba omostari omotwe ase ogosira chisemi. Nimesoma kwa eulogy ya mzee ya kuwa hata kama hakusoma masomo yenye Tongo amesoma, alifanya kazi ya maana sana ya kushikilia elimu, kujenga primary school ya hapa jirani. Amesaidia mpaka akainvest kwa shule akiwa na vijana wake, na pia kazi ambayo pia ni muhimu sana ya ujenzi wa kanisa, na hiyo mzee amefanya na Mungu ameona amekamilisha safari yake hapa duniani baada ya kututumikia. Kwa hivyo tutaombea familia, amlaze mzee mahali pema, na tujue Mungu amefanya mapenzi yake kumpumzisha mzee akiwa na umri wa miaka karibu 100, na ni baraka kubwa kwetu watu wa hapa na kwa familia pia kuweza kumjua mzee kwa hiyo miaka. Sasa familia tuwaombee ya kuwa Mungu ataendelea kuwajalia na mfuate nyayo ya mzee ya kutumikia wananchi na kuchunga taifa vile mzee aliwaonyesha. Sitaki kusema zaidi ya hayo kwa heshima ya familia na kanisa. Omo Prime Cabinet Secretary Musalia Mudavadi kobwaterana nababwatani bande korwa ase wizara ye chisemi nigo baba bagoikerana ime ye county ya Kwale ase omoroberio bw'ogosiira chisemi ase baba bakoenana ebus gochia ase esukuru y'oboroso ya Jomo Kenyatta. Nigo baba bakoerera emeroberio ye serikali ya Kenya Kwanza ande mono ase ogosiira ewizara ye chisemi ase Musalia aeneke buna nigo babekire chishiringi chibilioni chiimi isano nemo ase esecta eyio. Kwa shule hii Rais wa Jamhuri ya Kenya katika budget yake ya kwanza kupitia kwa Wizara ya Elimu na kupitia kwa Bunge ametenga budget ambayo haijaonekana katika historia ya Kenya, shilingi bilioni 630 kwa sekta ya elimu peke yake, sekta ya elimu peke yake, kwa sababu nguvu zetu ni human resource, na ameweka pesa zile ili budget ya universities iongezeke, budget ya mashule iongezeke, walimu waajiriwe. Na kwa raundi hii serikali ya Kenya Kwanza imeajiri kwa muda wa mwaka mmoja huu walimu 55,000 55,000 teachers. Na mwalimu mkuu hapa alikuwa akizungumza, anasema kuna upungufu hapa. Ukienda kwa mashule nyingi kuna upungufu, lakini kupitia kwa serikali hii hatua kubwa imechukuliwa, na kile kimebaki ni kwamba waziri wa elimu ambaye ni Machogu yuko hapa, yeye atapanga hawa walimu wote na atajua uzito katika Kenya nzima, na atahakikisha kwamba kila sehemu inapata walimu ili kupunguza shida ya walimu katika mashule. Chingaki echio boigo omowaziri bw'echisemi Ezekiel Machogu oyo bakagoikerana ase omoyiga bw'okoenana ebasi eyo niga bagakogokera obokoreri bw'esukuru eyo ane mono ase buna nigo babete bagokore buya ase amatemu amanene aeta eyo omwaka oria korende niga bagakobasegeta erinde komenta omokia nabo igo gokora omokia ase okoenekia obokoreri boro buya ase esukuru eyo nabo igo gokoria buya ase amatemu amanene eyo omwaka oyo iga boigo nigo agokera obokoreri bwayo omobunge korwa ase chinsemo echio oyo bereka gosira ewizara y'echisemi ase arira kobwaterana nabo igo gosika bosio. Hii sura ya Jomo Kenyatta, Your Excellency the Prime Cabinet, umeweza kujua historia yake. Ni sura ambaye ilianzishwa kitambo, ni sura ambaye sisi tunafurahia kama elimu kwa sababu matokeo yake ni ya hali ya juu, kwa sababu last year 2022 iliweza kufikisha mean score ya 291 na ukilinganisha na shule ngine Kenya, hiyo ni shule ambayo inafanya mzuri katika mitihani yetu ya kitaifa. Vile vile mwaka huu wamenihakikishia Your Excellency ya kwamba mean score yao itafika 324. Mumejitahidi itafika 324. Ya pili ambayo ningesema Your Excellency ni kwamba kweli hii shule ina idadi ya watoto wengi, kwa sababu tukiangalia ni watoto zaidi ya 1400 na ile vifaa ambaye iko ikiwa madarasa ikiwa laboratory zinatakana ngine mingi, na mimi nataka kutoa shukurani kwa mheshimiwa wenu kwa sababu kwa ushirikiano ambaye tuko naye pamoja na serikali kuu na MPs, yeye amesema kutoka ile pesa ambaye serikali inatoa CDF atatoa pesa ambaye itachenga laboratory hapa. Si hiyo ni makofi jameni? Vile vile hii mchumbe amefanya maajabu. Ni wachumbe wachache sana ambayo wananunua basi vile amenunua. Si makofi kwa mheshimiwa? Mheshimiwa, mimi kwa niaba ya hawa na kwa niaba ya shule yangu nasema asante, asante, Mungu akubariki. Lakini nataka niulize kitu moja kwa niaba ya hawa. Jameni, tafadhali mheshimiwa, insurance ya isu, ya hii gari uniwekee tafadhali, kwa sababu hii kwa sasa hawataweza. Au mtaweza kuweka insurance? Magega yogokorerwa amaonchorerio aa nigo omoroberio CBC obeire gokoira emeri ase ense ya Kenya. Gokwana omoriki obotambe ase wizara ye chisemi Belio Kipsang nigo abagakoerera okobwaterana ne serikali ya Kenya Kwanza ane ase okoenekia obokoreri obuya ase wizara ye chisemi. Korende nigo ababwatani aa korwa ase ense ya Uganda babagokora etaro yabo goika ase ense ya Kenya naboigo komorikera emeroberi ense ya Kenya yabeire gekobeka ase baeneke buna nigo barachi kobwatia chimbaratero chia Kenya. Out of what we saw is that there is quite some good work that our teachers were able to do. So what we are now doing is to continue building the capacity of teachers in the way that they do assessment, in the way that they do delivery, because there was slightly some change in the way that we do on pedagogy, because now it is more centered on the learner. The teacher is playing more a role of a facilitator and the sharing of knowledge. Noted with appreciation that there are efforts to integrate ICT into classroom practices. We noted the alternative pathways provided for flexibility in the curriculum implementation process to ensure that learners with different abilities are catered for. And finally, and critical, we have noted that the integration of community service and pertinent and contemporary issues into the curriculum is a very good intervention. Omokonyi bw'omogavana ime ekaunti ya Meru Isaac Mutuma nigo amochirie serikali y'ekaunti ya Meru ase ogotaikarania emirimo yabo oboikeranu ane mono ase ogosira abisiaye. Gosanga nigo abagakoerera emechando abeire kagwetera ane mono ase ogotaegwa enengo ase abisiaye erinde koenekia obokoreri boro buya ekio keireire obokong'u gose koenekia ng'a nigo abeire kagosinywa goikerania amagenderero nabo gokora emirimo eria abwenerete gokora ere buna omokonyi bw'omogavana. Madam Chair, when you see a Meru man getting overwhelmed with emotions, it has not been easy. It has been a 1-year tough one for me. It's my government. I've tried to cover my government's nakedness until we reached 1 year. I think I started talking about the challenges that I'm facing as the Deputy Governor of Meru on 25th of August, 2023, 1 year down the line, having confirmed that things are moving from bad to worse. Eng'ana yogotasira emisangerekano y'egesiasa nigegendete koreta riberera mono ase ababwatani ao babere bagwesokia nabo igo kogania eserikali kobamentera chibesa. Okwana nigo baeneke buna nigo baganetie gotarera chinsemo ao chia Kenya erinde goting'ia obokoreri ekio kerairere gotumeka enibo yabo enyinge. Hiyo mjadala inaendelea ya kusema kwamba political parties fund aidha iondolewe au ikatwe. Sisi kama ofisi ya msajili wa vyama, tunatetea political parties fund hata iongezwe kwa sababu ina umuhimu wake. Political parties fund katika nchi ambazo hata zimeendelea, vyama vinapewa pesa. Nechingaki obotutukanu bogendete koenekigwa ane mono ase ensemo y'ebisasimero ase abakenya bagendete koba maiso erio gotanga okwonererigwa. Ime ekaunti ya Kiambu nigo abamenyi b'ensemo eyo babere bagwesokia bene maiga yakorora amamocho ase egesasimero ekemo nabo igo gwaka oroboti ase egetaseni kia abanyanyimbo. Okwana omobisa omonene korwa ase ensemo echio nigo abagakoenekia ogosiekwa kw'egesasimero ekio chingaki obotuki bogendete gokorekana ase korinda ababwatani korwa ase ensemo y'egesasimero ekio babeire bakwegerera nabo igo koenekia buna emirimo yabo nigo ere emeikeranu. Tumekuja hapa siku ya leo kwa sababu tumepokea malalamishi kutoka wananchi wa Githunguri wengi wakilalamika ya kwamba hii dini ya Kwandandai inafanya mambo ambayo hailingani na, na mila ya Wakikuyu na mila pia Wakristo. Kwa mfano wanasema ya kwamba watu wengi wanasema ya kwamba hii dini inatahiri wamama pia wanasema vijana wakiingia kwa hii dini wanakosa nidhamu. Tumekuja hapa kama Sub County Security Committee kuchunguza haya madai ya wananchi, kwa sababu wanalalamika mambo yameenda kwa social media kuhusu hii dini ya Kwandandai, na wakati tumefika tumepata ile license inatumika hapa ili expire 2020 ambayo iko hapa hivi, na kwa sababu ime expire 2020 kulingana na vile tunaangalia haya maneno itabidi kwanza mambo yote ambayo yalikuwa yanatendeka hapa yakome kuanzia leo. Hakuna mikutano itakuwa hapa mpaka tuchunguze, kwa sababu kama kibali kime expire ambayo ni certificate ya kufanyia kazi kawaida ime, imeisha muda wake, lazima iwe renewed. Tunaomba hii dini ya dhai hii tuko naye, na hiyo mambo inaelezewa hapa ya kukekeketa wanawake, hiyo sisi hatujui, na ni kitu hiyo serikali yetu ya Kenya haitaki, na sisi tuhusiani na siasa, na sisi ma Mwanchi omorigereria korwa soroboti oru nionaikire omoerio bwa mang'ana maya ase ebiro ebiga korende tosika tonyegera chikoraga chinsa isato ayo na amange nonyara ase enchera yoboikeranu ende agotobwatia ase ensemo chichia emitandao ase ensemo ya Facebook ogwetera Ndizi TV News Digital nabo iga ase ensemo ya YouTube ogwetera Ndizi TV News ase ensemo ya website nabo gotonya gwetera www.ndizitv.net maega chikamera sokwene kibuna ebicha nabo igo eriogi riagoikera asore ase enchera ya bene nere Petronira Mukeira erieta riane Frida Kerubo tosika tonyegera ngwira ntorase egekegeke kere bosio erinde tobe togosanganere Dr. Kena Moses.